Oh, ekdom interesting yo. Halo bo. Jo langtha Guwahati apirthe ke lapu-an valo. Bang ili Karbi Anglong ason lip ya he. Arjong lo. Jo, puke ekdom put lata lalo ista mondir lo. Lata isi akomlin so stem lo jo. Pu abang ke nijirpo pu ya ya. Ingmum thoi ke ding so lilo yo ta yo. Anta ke joining hak ta nang ya ya. Nang nat pen lo abang ke? Ne Hamren pen. Hamren Karbi Anglong pen. Risomar lang pen ke? Oh, risomar lang pakalang sta. Bang yo. Aning nai dok, aning nai dok ba biden mai munding. Mane nang abang ke konat lo non abang ke kedam hi be ya ke? Non kedam ke la Guwahati area jo pu abang bipin nang pe si phuri jo. Mane ini pu ke kijui, mane kelang pe ya lo bo. Oh, son ya lo. Mane non abang nang isi non nang kedobom a area ke koson ai kodat area lo ante. Neli Hamren. Hamren. Non mane Hamren ke nang rong he. Tame nang non kedo konatsi non nang dak kevang, konatsi kevang ma ya he. Dak Guwahati la Nalapara lo dak ke mondir lo. Oh. Si mondir mane dak ke mondir mane Arnam amondir li dak ke. Oh. Sitame lapu kethitang atum aphan karcho adim pu ya. Tame nang nangkelangji aphan si kevang pu ya lo bo. Kalang lo dak si hem pen ta dak pen si kemang si nanglang lo. Mane nang abang ke vanglo tame dak nang langlong langponpo ansi hem kepalepo pu ya lo ke di. Pu ya lo. Ta, ta. Te non amondir le damthu nang. Oh, dah, dah, tangte. Dah. Koryang ni singkiri dah phone dah betul ya. Oh, nang abang ke dak ta nanglanglo pu ya lo bo di. Dak lo bang sakhi kaikai milur ke kaikai. Dak lo. Mane isi akomlin langlo nang ilitum ta yo. Bang pu nanglang pulo ne abang ke. Jo ladak helo. Ladak helo bang pu ini nang kai. Te isi lo ne mo pen nangmen arji de nangmen ke koson ne la ta. Neli men Pongyong pu. Pongyong. Pongyong. Title ke? Ronghang. Ronghang di. Ronghang sanghu neli ke. Oh, ta. Pakalang ke di? Pakalang. Phetho. Oh, ta, ta, ta. Thangthe. Hala, hala. Ke. Tum hil thu. Oh, dah, ta. Nangli lapu, mane juibom vangbom pu stem si nangli rok ya lo yo. Oh, nangli rok lo. Thang alam ve. Non abang ke la isi ilong dolang mane la nije mane jirpo pu ason mane non si dak nangchetheklong loklo mane lasi chepachini. Iyo. Neta mane dak pu ason si Guwahati mane laso mondir lang namji pu ya si. Ini lo mane lasi non abang ke laso puthot mat jirpo Hamren pen abang Pongyong Ronghang ho alang abang amen ke. Lapen chetonglo lasi non kelang nangji aphan pu mondir along an sitame langdun tha ta. Lo damlong ma kedo atum do bo dak arleng do bo. Long lo. Lo ya. Kedo yo. Oh. Mane kelang damlo yo pu sandal cheponpelo mane kelang dam to jirpo aphan dak chetonglo konat lo ne non kelang damji alang abang ke. Arlo ba bon chek masi lulong le lo. Kalang jo. Ekdom lockdown purichit lo ayat lo bo nang abang ke. Lockdown purichit ma. Tame thangthe non pu. Yo, ekdom hero, mane standard pu ya ya. Ama jo lapu jo ang si jo bom cholo. Thang la video lo. Lang thai ave arlo bom chek ma. Mane Guwahati pirthe ta isi pudamlo, mane nang non theklonglo. Puta inglong, puta inglong, oh, pu ya la di. Ingtui bing laso anglong ke ingtui bing, ingtui bing. Guwahati anglong pun te lahenlo. Lalo di. Nanglitum theklong-ik tahai. Hu lake harlong koson ma, purui kachuparjan harlong adim lo. Hu lahenlo. Dak pa nanglitum theklong-ik tahai. Non theklong ne, theklong ne. Hu laso anglong he. Guwahati anglong pun te lahenlo. Mane nangli abang ke dak dover lo mat. Kini det room si do pu ya lo. Ama nangli hem dak si do pu ya lo. Aphrang college dak si school dun do pu ya. Lasi. Neli ke chini hoi lo pu ya lo. Lasi hu ladak lo purui. Kachuparjan bang ako ahut pu ya di. Laso anglong lo, Guwahati anglong lo la. Lalo ya di. Ingtui bing, ingtui bing anglong. Kolo ma, oh, lahenlo pu ya lo be anglong ya. Lahenlo. Ingtui bing anglong. Lapu anat ke isi pudam nangji nang arjudet po nangli dak si dover pu apot. Laso apirthe koloso apirthe lo ante labang ke. Lake Nalapara rongsopi lo. Lahei yo. Nalapara, Guwahati, Nalapara town pulo. Town pu ya lahei di. Lahei lo. Te nangli non kedamji ke koloso atovar lo ne lata.